Halo teman-teman, hari ini saya mau mencoba tes swab antigen dulu. Karena saya hari ini agak sedikit flu dan batuk, jadi saya ingin coba sendiri iseng-iseng untuk memastikan apakah saya terkena Omicron. Jadi ini sudah ada alat-alatnya. Ini untuk colokan ke hidung. Ini wadahnya untuk memastikan kita positif atau enggak. Dan ini cairannya. Dan ini tabung untuk mengisi cairan tersebut. Mari kita coba. Pertama-tama kita buka dulu ininya. Ya, masih kosong ya guys. Ini colokannya. Masih bersih. Mari kita melakukan uji coba. Semoga negatif. Gak sakit guys. Sudah cukup. Sudah. Jadi kita buka wadahnya. Sorry guys. Di wadahnya ya. Oke. Mari kita masukkan lidi yang hasil masukkan ke hidung. Sudah diputar-putar seperti ini. Diputar-putar ya guys. Ini kalau bisa sekalian ditekan-tekan untuk memastikan supaya reaksi obatnya tercampur dengan mungkin kita gitukan sekitar 5 menit. Kurang lebih 5 menit ya. mungkin sudah selesai guys. Ini
kita keluarkan. Dan kita tutup. Kemudian ambil wadahnya, kita masukkan ke bagian sini tulisan S, kita tuang pelan-pelan ya guys ya. Dan airnya pun mulai beraksi. Ya, moga-moga garisnya satu. Halo. Hah, buat video. Apakah garisnya akan berubah? Yang dari satu garis ke dua atau dua garis begitu? Mari kita saksikan. Iya, ternyata